Mwiriwe mwese, twongeye kubashimira abakunzi bacu muduteze amatwi. Muri aka kanya rero muri kubona ko habaye ibintu bidasanzwe mu gace k'iburasirazuba ka Afurika, mu gihugu cya Kongo, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho ikirunga bita Nyiragongo cyarutse. Uko mubibona mu ntangiriro z'amasaha moya yo ku mugoroba w'uyu munsi kuri wa gatandatu, ubona ko habayeho iruka ry'iki kirunga bita Nyiragongo giherereye mu mujyi wa Goma, uturanye n'umujyi wa Gisenyi wo mu Rwanda, aho mubona ko abaturage benshi batangaye cyane ko cyari kimaze igihe kinini kitaruka, ariko murabona ko mu by'ukuri habayeho ibintu bitangaje batari baherutse, batari biteze. Urabona ko ntibyari byoroshye, abaturage bari bahoreye cyane. Urabona ko rwose bari kutwereka amafoto adasanzwe, amafoto yafatiwe mu Rwanda ku muhanda ujya Gisenyi mu Rwanda werekeza ku mupaka. Urabona ko aha ngaha ari mu Rwanda, bafotoraga bari mu Rwanda. Urabona ko abantu bose bari bahuye. Ni ibishashi by'umuriro, icyo bita mu rurimi rw'icyongereza the volcano eruption of Nyiragongo is expected. The lava is expected at Goma cities near the Rwanda, the western of Rwanda. The most people known as Gisenyi in the Rubavu district, which is located at the western province. The most videos are taken at the land of Rwanda that shows the eruption of Nyiragongo volcanoes on Mount Nyiragongo will erupt. The lava expected in Goma to raise the brings the lava, the liquids magma, which is hot, that erupt and rise up from the internal half of the half. Ibi bikoma biri guturuka mu nda y'isi, niho bavuga ko ikirunga cyarutse. Uko mubibona byumvikana ko hari sawundi ikomeye kuko birahorera cyane. Birumvikana rwose ko it's like a miracles, nk'igitangaza ku bana batoya bari munsi y'imyaka 5, barabona ari ibintu bidasanzwe, ariko ku bakuze basanzwe bamenyereye ko ikirunga kiruka nk'ibisanzwe. Bivuga ko iki kirunga kiruka kuruka nyuma y'imyaka 10 ihise. Nubwo kiheruka kuruka.
ubwo rero bakunzi ba Umwete TV, niba warebye iyi videwo tubashishikariza ireba ukayirangiza, ntibagirwe gukora subscribe, dushimira n'abayikoze, like, share na comment, turusheho kugenda tubisharinga n'abandi kugira ngo barusheho kumenya amakuru atandukanye ari kuri iyi si kandi agezweho. Iki kiganiro kandi nk'uko muri kubibona ko agarutseho kuri aya makuru atarasanzwe kuri uyu mugoroba kuri wa gatandatu, bitari byoroshye, aho ikirunga cya Nyiragongo cyarukaga ku masaha agana ya saa moya z'umugoroba. Iki kirunga rero abantu benshi bafite ubwoba kuko hari abantu bashobora kuhaburira ubuzima bakeya. Nk'uko twakomeje kubivuga, izi amasaha umuntu uretanwa n'ubuzima, uretse ko abaturage baba muri Congo nk'uko muri kubibona muri videwo bagize ubwoba bagahungana ibintu byabo biruka, ariko duhumuriza n'abanyarwanda batuye hafi ya Goma, Gisenyi ko nta kintu Leta y'u Rwanda yatangaje kuko kuba cya kirunga cyagira ingaruka ku baturage batuye mu Rwanda. Ubwo rero rwose ndagira